Jadi songoni mah ho hela. Dison ape honon nami ma madar hela tuh. Martada mah ho hela nami. Asa unang marnaloja ho mangulahon ulaon namasa di tonga-tonga ni hula-hulam nang doho di keluarga. Yang merasa kehilangan kunci motor Beat, yang merasa kehilangan diminta kepada saya. Tadi dia do kuncinya itulah, perbengkel dua. Boleh do ipelita sita kau perbengkel om halak nai. Do, mulong motor ditulang nasega motor aha pelem batu au. Alai kepada hok karkana bulu tulang paturehut tuau itu. Tapi mak tak buat mah hudulat tak